Chyeju wunli hpring ai nhtoi rai nga u ga law, ngu nna kabu hpa mungga zinghkrit mungdan byin na kaw na bai hkalum shakram dat nngai law. Dai ni anhte bai dum na la na mungga npawt chyum ga gaw, Shingran laika daw kaba 4 kaji 8 hte, Esaia laika daw kaba 6 kaji 3 kaw hta da ai re. Dai kaw na Shingran laika daw kaba 4 kaji 8 hpe sha hti na nngai. Dai du sat amyu mali gaw singkaw kru hpra hpra tu nna, hkum grup e mung, kata e mung, myi hkrai pri rai nga ai. Shanhte gaw shani shana nsim nsa ning nga, moi na aprat e, ya na aprat e, htawm hpang na aprat e, dinggrin anga nga ai, chyahtum chyalai n-gun rawng ai Madu Karai Kasang gaw, chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra arai nga ai law, nga nna tsun ma ai. Mungga ga baw hpe gaw, Zaiwa ga hku Zum Zeibüse ngu nna jaw da ai hku re. Nambat langai, mungga npawt chyum ga a lachyum masa. Ndai chyum ga a lachyum masa hpe kadun ai hku tsun ga nga yang, du sat mali ngu ai gaw, kabu gara shiga laika mali hpe shaleng yang na zawn, kaji langai, Mahte hpe nam nga du sat ni yawng hta hkawhkam langai zawn n-gun ja nna zai mazut dik ai hkanghkyi, kaji lahkawng, Marku hpe n-gun atsam marai rawng ai hte dum nta hkan e shangun sha mai ai dumsu nga, kaji masum, Luka hpe gaw Karai Kasang hpan tawn da ai kaw na, wenyi myit chye machyang rawng ai shinggyim masha, kaji mali, Yawhan gaw matsaw ntsa kaw nna myi grai masen ai hte ningmu sam zet let ai ja galang nga nna lachyum htai dan ma ai rai nna, dai ni gaw mungkan ga na hkrung mahkrung mahkra a gawng malai hku rai nhtawm, singkaw kru hpra gaw grai lawan ladan rai madat mara hkan nang hkan sa chye ai hte, myit hpraw san seng let shagrit shanem chye ai ni ngu ai lachyum rai nna, hkum a kata shinggan hkan e myi hkrai re ngu gaw, Karai a matsun maroi up hkang masa lam mahkra hpe chye na hkawn hkrang ai masa rai nna, ndai ni gaw Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi mying ningsang masum hte moi prat, ya prat, htawm prat e hpan Karai a mying ningsang hpe shakawn nga ma ai, ngu ai lam re hpe chye lu ai. Nambat kaba lahkawng, ga baw a lachyum masa. Chyoi pra ai Chyum laika masa hpe Grik, Hebre ga hte ka da ai Chyum laika kaw npawt gawn nna tsun yang, hpa baw hpe madung tsun mayu ai, ngu ai hpe chye la lu ai zawn, dai Chyum mungga masa ni hpe ginra mahta garai masa hku nna, tinang a buga ga langai ngai hte tsun shachyaw dan rai yang, grau nna chye na hkawn hkrang la mai nga ai re. Dai majaw, lahta e tsun sang lang dan lai wa sai lam ni hpe Zaiwa ga hku, Zum Zeibüse ngu ai lachyum masa hte bung nga ai, ngu nna tsun shachyaw dan mayu nngai re. De a lachyum masa hpe tsun ga nga yang, masha langai gaw prat ladaw masum pra ra ai, ban masum n re. Dai hpe hkritung kata kaw prat ladaw mi, dinghta shinggyim prat ladaw mi, sumsing prat ladaw ngu ai rai nga ai. Ndai ga hpe ji nat jaw jau ai dumsa ni nan tsun tsun rai nga ma ai. Zum Zeibüse chyoi mu, sumbun wa daw hkap shang nga ma ai. Tsun yu ai gaw, masha gaw hkritung hkriwang kata kaw na sharin achyin ai hkam la ra, shaloi shinggyim asak hkrung lam hta, sumsing hkrun lam woi jahkrang ai Yesu a marang e sumsing asak hkrung lam de dep hkap lu nna, hpan Karai hpe kabu gara shakawn lu na re ngu mayu ai lachyum masa rawng nga ai. Nambat masum, myit sawn shachyaw shingdaw yu na lam, shakawn mahkawn hti hkum sanit hpe mung, ndai Chyum mungga masa hku ka jahtuk da ai hpe mu lu ai. E ya ndai shingran laika daw kaba 4 kaji 8 hta tsun da ai mungga masa hpe, sumzai byu ze ngu nna masha langai gaw prat ladaw masum hkap ra ai, ngu tsun shaleng dan ai hpe grau nna chye na lu na matu gaw, pru mat wa ai laika hta mu lu ai Israela myu sha ni a asak hkrung lam hpe mung bai nhtang yu dat yang, asan sha mu lu na re. Dai gaw, Egutu sak hkrung lam, Sina bum tsin-yam sak hkrung lam kaw nna, Hkanan mung de dep hkap shang lu ai hte mung bung nga ai. Dai majaw, masha shagu gaw hkritung kaw prat tup rawng nga n mai, pru wa ra ai. Nawng hkyeng rap ai hpang, Sina bum na asak hkrung lam kaw sha aprat jahtum kau n mai ai. Hkanan mung de dep hkap hkra, hkrun lam a ninghtoi Madu Yesu hku nna lai shang mat wa lu ai rai yang she, sumzai byu ze ngu ai ji woi hparat ga hte maren hkye hkrang la ai hkrum na rai nga ai law, ngu nna ndai mungga hpe bai htawn ginlen n-gun jaw dat nngai re. Na la hkam la yang yawng hpe Yesu shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte, masha hpawng a man Madu